Welkom, dise Aundacht es von Deer Run Church en Leamington, Ontario. Ons Ziel es, toom Menschen leiden, toom Jesus Christus nofoljen. Wie hopen, dise Aundacht woat junt aunspornen, toom Jesus Christus bäta nofoljen. Gott säajen. Ekj well junt uk aula welkom vondoag zemorjes. Un wan jie hia enne Kjoakj sent ooda lota online, mie freit, daut wie sent toopjekomen. Mie freit daut, daut wie sent unja een Dak, wie sent derch een Jeist, sent wie toopjetrocken un derch eene Radunk, doo wie Gott aunbäden. Aunfank Joa, wie wieren dan noch nich toop en een Jebied, dan jinkj wie eene Series derch, un dee nand sikj Eene Tiet fa Erwakunk. Un en dise Series sag wie, woo Gott sien Velangen es, daut wie trigjkomen no am. Daut wie ons veseenen loten met am. Daut wie ons Hoat jäwen no am. Un wie wellen nu äwa de näakjste twee Sindach, well wie von 2. Korinta Kapitel 5, de 16. bat de 17. Varsch seenen. Woo sell wie Veseenunk sieekjen tweschen ons? Ekj jleew, de latste twee Joa, un wie haben ons Bastet jeprooft, nich von Coronavirus to räden. Wie haben ons Bastet jeprooft, daut es eene Kjoakj, daut Covid-19 es nich daut jratste Thema en onse Kjoakj. Oba een Dinkj, waut ekj jeseenen hab, es daut, wan wie uteneen sent jegonen, wäajen daut es, waut daut Jesaz velangen deed fa ons, daut daut, waut jeweenlich passieren deed, daut doa eene goode Jemeenschoft wia tweschen Menschen, wia nich soo pinkjlich aus daut sull sennen. Un derch daut, doa sent jewesse Menschen, waut finjen sikj selfst en de Städ, wua see apoat en de Jemeenschoft met aundre wiet auf es. Soo vondoag well ekj han, daut wie sellen ons Hoat unjasieekjen un seenen, es doa eene Persoon, waut wie ieescht Frind met wieren, ooda veleicht sent doa Menschen, waut wie sellen Frind met sennen, doa de Jemeenschoft sull sennen, oba daut doa nich mea foadich es. Un waut well Gott han, daut wie sellen doonen, om daut oppmoaken? Ieescht, 2. Korinta Kapitel 5, de 16. bat 21. Varsch, ekj wudd sajen, wie haben, waut wie sajen, sent foaken favorite verses. Varschen, waut ons werkjlich väl wieet sent. Un fa mie, dise Varschen sent mie väl wieet. Wan daut rät von, woo wie nie jemoakt sent. Un dan, wäajen Gott en ons jeschauft haft, dan sell wie schaufen, daut Gott en aundre kaun schaufen. Wäajen Gott ons veseent haft, sell wie seenen, daut wie met aundre Veseenunk finjen. Soo, wan wie dise Varschen derchgonen un seenen, waut haft Gott fa vondoag, ooda haft Gott fa ons vondoag? De ieeschte 16. Varsch fangt hee aun, hee sajcht, wie sellen nich mea Menschen aunseenen, soo aus de Welt Menschen aunseenen deit. Hee sajcht, doawäajen see wie kjeen Mensch mea aus aun, aus hee aus Mensch en dise Welt es. Wie seenen nich mea Menschen aun, soo aus de Welt an aunseenen deit. Wie seenen an nich aun, bloos fa waut hee es, ooda see es, ooda waut see deit, ooda hee deit. Oba wie sellen Menschen aunseenen, soo aus Gott an aunseenen deit. Soo, woo sitt de Welt Menschen aun? Ekj jleew, een Dinkj, waut de Welt seenen deit, wan eene Persoon seenen deit, es, von wua kjemt dise Persoon? Waut see derchjegonen sent, es, wäa see sent. Wan een Mensch väle Fäla haft jeläft, dan woat een Mensch aunjeseenen aus soo een Fäla. Wan een Mensch väl jedonen haft, dan saj wie, ah, kjikj mol, dee haft väl jedonen, daut es een besondra Mensch. Un wan een Mensch en deepe Sind haft jeläft, woo schwoa es daut nich, daut dee Persoon daut Sind nich metdroagen deit? Wan wie een Mensch seenen doonen, waut Sinden deit, wie aus Christen sellen seenen, waut Gott well doonen en dee Persoon. Oba de Welt sitt dolla Menschen aun fa waut see jedonen haben, aus waut see kjennen doonen. Wada, Menschen, de Welt, dee sitt Menschen aun fa waut see doonen. Moakt een Mensch väl Jelt, dan es daut een butajeweenlich gooda Mensch. Haft Mensch väle Gowen, dan es de Mensch een butajeweenlich gooda Mensch. Kaun een Mensch leicht Frind moaken? Daut es een butajeweenlich gooda Mensch. Veleicht wia jieda wada daut, es dee een gooda Oabeida, es dee een gooda Wieet. Daut sent aule Dinja, waut een Mensch deit. Un de Welt, dee sitt een Mensch aun fa waut hee deit. Wan hee väl kaun doonen, väl Goodet kaun doonen, dan es hee een gooda Mensch. Wada, de Welt sitt Menschen aun, fa woo leicht daut es, toom an jlikjen. Wie jlikjen jewesse Menschen, wäajen daut jeit scheen met an sennen. Veleicht sent dee spossich. Veleicht sent dee Menschen, waut schmock sent. Veleicht sent daut Menschen, waut auntrakjend sent. Menschen jlikjen met an toop to sennen. Un wie seenen Menschen, waut see kjennen doonen. En Enjlisch saj wie, dee haben een potential. Dee woaren noch väl goode Dinja doonen en dise Welt. Un wie wellen met soone Menschen sennen. Daut es waut de Welt well. Bie Jakobus Kapitel 2, daut 9. Varsch sajcht: "Moak jie oba Unjascheet mank de Menschen, dan doo jie sindjen. Un daut Jesaz stampelt junt aus Jesazenbräakja." Wan wie een Unjascheet mank Menschen moaken, en Enjlisch saj wie aun favoritism, daut es eene Sind. Un een Punkt, de Welt sitt Menschen aun fa waut see jleewen. Un dit es veleicht een Thema, waut ons een kjlien bät onjemaklich es. Wie froagen: "Woo steist du met dit? Waut jleefst du von dit?" Un ekj jleew, een von de jratste Dinja, wua wie Menschen aunseenen doonen, es met politics. "Woo steist du met dit? Un wan du met mie stemmen deist, dan kjenn wie Frind sennen. Wan du nich deist, go hia wieda." Un daut es woo de Welt omgonen deit met Dinja. Un äwa de latste 2 Joa, ekj jleew, wie motten sajen, wäa von ons haben Menschen von ons Läwen utjeschowen, wäajen wua see stonen, wäajen de Mask ooda Vaccine. Wie wellen nich Frind sennen met Menschen, waut nich krakjt soo stemmen doonen met de Dinja aus waut wie doonen. Oba weet jie, daut es een Dinkj, waut mie opp daut Hoat lajen deit. Wia en Pool, daut deeden Menschen seenen, wua see met jewesse Dinja stonen deeden. Un äwa daut gaunze Launt, dee fungen, daut 60 Prozent von Menschen, dee wieren Angst toom sajen, wua see werkjlich stonen deeden, jewesse Dinja, wäajen see wieren Angst, see wudden äare Frind velieren. Un dit es en de Kjoakj uk. De Welt sitt Menschen aun fa waut see jleewen. Un de Welt schift Menschen rut, wan see nich krakjt daut jleewen doonen, waut see wellen haben, see sellen jleewen. Dit es oba nich soo aus Christen sellen Menschen aunseenen. Soo, woo see wie Menschen aun? See wie Menschen aun von wua see komen? See wie Menschen aun fa waut see doonen? See wie Menschen aun fa krakjt woo see stemmen met waut wie jleewen? Ooda see wie Menschen aun fa wäa see en Christus sent? Ekj jleew, noch een Wajch, woo de Welt Menschen aunseenen deit, es woo Menschen an moaken feelen. Ekj jleew, hia es veleicht een Thema, waut een bät schwoa es to vestonen fa ons. Doa sent jewesse Menschen, waut leicht beleidicht woaren. Un see jlikjen daut, daut see leicht beleidicht woaren, wäajen wan see leicht beleidicht sent, dan es daut emma een aundren siene Schult. Wan ekj feel mie beleidicht, daut meent dan, ekj sie rajcht un de aundra es oajch. Un en onse Kultua, en onse Welt, es daut foaken, daut dee, wäa feelt sikj beleidicht, dee jleeft, hee es rajcht. Un daut es mank ons Christen uk noch mol soo. Wie sajen noch mol: "Du muakst mie, daut ekj doll wort. Du muakst, daut ekj beleidicht wia." Oba doa es weinich Woarheit en dit sajen. Wie sent beleidicht, wäajen wie woaren jestat. Wie sent doll, wäajen wie worden doll. Un de Welt prooft emma daut Blame, daut Schaund, daut Schäm aun aundre to schuwen. Oba wie aus Christen, wie sent veauntwuatlich fa waut wie wellen en ons Hoat sennen. Wie sent veauntwuatlich von woo wie ons feelen. Wie sent veauntwuatlich, woo wie aundre Menschen aunseenen doonen. Wieda, woo haundelt de Welt Menschen? Ekj jleew, soo aus ekj aul säd, daut, wan Menschen nich krakjt stemmen doonen met de Welt, ooda waut dee jleewen doonen, dan woaren an venolen. Un venolt es waut wie sajen en Enjelsch cancelled. Un ekj wudd sajen, cancel es wan wie nich gaunz met een Mensch ooda Persoon stemmen doonen, dan doo wie an rutschuwen von ons Läwen. Daut es woo de Welt daut deit. Un wan een Mensch nich mea krakjt daut deit, waut see sellen doonen, ooda een Mensch nich mea krakjt soo es, aus waut wie wudden sajen es perfekt, de Welt, dee schuft soone Menschen rut. Un ekj saj nich met dit, wan ekj saj, de Welt deit soo dit un de Welt deit soo dit. Waut ekj meen nich met de Ieedbaul. Ekj meen nich, daut et jlikj doa soo es. Ekj denkj, ekj räd von dit, von woo ieeschte Johanes rät von dit. Daut dit es woo de Welt, Sind, daut velangen deit. Soo woo doo wie Menschen behaundlen? Doo wie Menschen behaundlen bloos fa waut see doonen? Wan see goot sent, dan doo wie an goot behaundlen. Wan wie seenen, daut see veleicht Fäla haben, doo wie an schlajcht behaundlen. Wan Menschen nich krakjt stemmen doonen met ons, doo wie an venolen. Wieda en dise Schreftstäd, oba en de näakjste Poat von de 16. Varsch, sajcht et soo dit, oba wie haben soogoa Christus aus Mensch aunjeseenen. See, wie sellen nich bloos Menschen aundasch aunseenen, wie sellen uk Christus aundasch aunseenen. Wäajen de Welt, dee sitt Jesus aun, soo aus veleicht bloos een Mensch. Un wie seenen dit en Matäus Kapitel 16, de 13., de 17. Varsch. Sajcht et, aus Christus en Caesarea Philippi aunjekomen wia, fruach hee siene Jinja un säd: "Wäa sajen de Menschen, daut ekj de Menschensän sie?" Un see säden: "Eenje sajen, du best Johanes de Deepa, aundre sajen, du best Elia, un eenje, du best Jeremia ooda eena von de Profeeten." Un hee säd to an: "Un wäa saj jie, daut ekj sie?" Simon Petrus auntwuad: "Du best de Christus, de läwendje Gott sien Sän." Jesus säd to Petrus: "Seelich best du, Simon, Jona sien Sän. Dit hast du nich von Menschen. Daut haft mien Voda em Himmel die openboat." Soo de Welt sitt Jesus aun. Soo aus een Profeet. Soo aus een Liera, waut goode Dinja lieren deit. Oba wie seenen Jesus aundasch aun. Wie seenen Jesus aun, soo aus Gott sien Sän. Wie seenen am aun, soo aus ons Messias. De tweede Poat sajcht: "Oba nu seenen wie am nich mea soo." Wie seenen am nich aun, bloos aus een gooda Liera. Wie seenen am aun, soo aus ons Rada. Un soo aus hia woat jesungen, een poa Leeda, hee es ons Licht. Hee es dee, waut daut oppdachen deit fa ons. Hee es de eensje Hopninj fa dise Welt. Un wan wie seenen uk, woo de Welt Menschen behaundlen deit, wie seenen oba, wäajen Jesus Christus ons jerat haft, wie sellen Menschen dan uk aundasch aunseenen. Soo, woo sell wie Menschen aunseenen? De 16. Varsch, jleew ekj, sajcht ons, woo wie sellen Menschen aunseenen. Doawäajen, wan wäa en Christus es, dan es hee een niea Mensch. Daut, waut hee verhäa wia, es nich mea. Hee es nu waut Nieet jeworden. Wan de Welt bloos de Menschen aunseenen deit fa waut see sent, waut see jedonen haben, wie aus Christen sellen ons selfst ieeschtlich aunseenen fa waut Gott en ons jedonen haft. Un dan, wan wie no aundre Christen kjikjen, dan sell wie seenen, waut Gott en an jedonen haft. Leewa aus woo see stonen en jewesse Dinja, wie sellen leewa Jesus seenen en de Persoon, leewa aus waut aundret. Soo, waut es dis niea Mensch? Wan jie bekaunt sent met waut ekj väl von räden doo, jie woaren weeten, daut de niee Jeburt es sea wichtich to mie. Daut es eene Lia, waut ekj jleew es de Unjagrunt fa onse Vestentnis, waut daut meenen deit, toom Jesus Christus nofoljen. Un dit niee Jeburt dit niee Mensch, waut et hia en de 7. Varsch von räden deit, daut kjemt von Gott. Soo, wan Gott ons raden deit, Gott moakt ons nie. Woo väle von junt haben mol een Hus nie jemoakt? Jie haben een Hus jerenoveet. Jie kjeepen veleicht een elret Hus, ooda veleicht sent jie aul lang jenuach en een Hus jeläft, wua jie een poa mol haben nie jemoakt. Wie aus Menschen, wan wie seenen, soont waut oolt es, wie moaken daut nie. Oba wie doonen daut nich gaunz fresch moaken. Weet jie, Gott deit nich Renovations en ons Hoat, wan wie ons bekjieren doonen. Wan hee ons nie moaken deit. Gott brinjt de jratste Kjat, waut et jäwen deit, un hee dost ons gaunzet Hus dol. Daut daut waut oolt es, es gone. Daut een gaunz nieet Hus woat jemoakt. Gaunz nieet Hus woat jebut. Un wan wie ons bekjieren doonen, wan wie wadajebuaren sent, daut Oole es wajch. Daut oole Hus waut doa wia, met aul daut Vestokte waut doa bennen wia, daut vefulen deed, daut es aula äwa de Sied jebrocht, daut Gott een nieet Hus well buen fa ons. En Johanes Kapitel 3, de 3. bat 7. Varsch sajcht Jesus, daut onen daut de Wadajeburt es, woa wie Gottes Rikj nich seenen. Wie motten von Fleesch jebuaren, ooda von Wota jebuaren sennen un uk von Jeist jebuaren sennen. Daut Fleeschelje, daut woat derch Wota jebuaren. Wie haben aule daut fleeschelje Jeburt. Wie motten daut jeistelje Jeburt uk haben. Un dan en 8. Varsch von Johanes Kapitel 3 sajcht et dit: De Wint, dee blost doa, wua hee well. Un du kaust am hieren, oba du kaust nich seenen, wua dee häakjemt, un weetst uk nich, wua hee blift. Soo es et uk met een jieda, dee von Jeist jebuaren es. De Wint, dee pust. Wie kjennen nich seenen, woo de Wint loten deit, oba wie kjennen seenen, waut de Wint deit. Soo es et uk met de Wadajeburt. Gott schauft en ons een niea Mensch. Von buten lat ons daut krakjt soo ut. Oba von bennen sent wie gaunz aundasch. Un von bennen, waut em Hoat es, daut es daut, waut Gott hinjaraun es. Hast du mol äwa jedocht? Wie kjikjen emma bloos von waut buten ut es. Wie kjikjen no dän Kjarpa. Oba wan wie wadajebuaren woaren, wan wie de Radunk kjrieen, Gott endat nich ons von buten. Hee endat ons von bennen. Un daut bewiest ons, waut Gott wichtich finjen deit. Un wie sellen nich mea Menschen aunseenen fa waut see butalich sent. Wie sellen Menschen aunseenen, soo aus Gott Menschen aunseenen deit. Waut em Hoat es un waut Gott en an jeschauft haft. Soo, wan jie jun ieejnet Läwen unjasieekjen doonen, wan jie kjikjen doonen, waut haft Gott nie jemoakt en junt? Sent jie noch krakjt soo aus jie ieescht wieren? Ooda sent jie waut Nieet? Sent jie waut Freschet? Un wan Gott waut Nieet moaken deit, dan es daut Oole wajch. Daut Oole es verhäa, daut es nich mea. Ekj jleew, väl to väl von ons Christen, wie seenen nich bloos aundre Menschen aun, fa waut see wieren. Wie seenen nich bloos aundre Menschen aun, fa waut see jedonen haben. Wie seenen foaken ons selfst aun, fa waut wie wieren un fa waut wie jedonen haben. Oba wan wie nie en Christus sent, daut es nich mea, wäa wie sent. Daut es nich mea, waut wie motten sennen. Jesus haft ons eene niee Jeläajenheit jejäft, wäajen daut oole Hus es doljebroaken. Daut oole Hus es wajchjebrocht. Doa es nu een nieet Hus. Een nieet Jeist, wua wie en läwen sellen. Un krakjt soo aus de Welt well foaken ons sajen, daut wie sent bloos daut, waut wie sent jewast. Wie motten daut Gloowen to Sied saten un en daut läwen, daut waut Gott ons jejäft haft. Soo, wua kjemt dise niee Jeburt dan von? sent trigj en 2. Korinta Kapitel 5. De 18. Varsch sajcht: "Dit kjemt aula von Gott." Wie sajen foaken: "Ekj woa dan bloos een bät dolla proowen. Ekj weet, ekj saul dolla Jesus Christus nofoljen. Ekj woa bloos een Plon moaken, dan woa ekj dise, dise, dise Dinja doonen. Dan woa ekj een väl bätra Jesus Christus Nofolja sennen." Un met daut saj wie foaken: "Ekj well disen nieen Mensch vedeenen." De Jnod, waut Gott ons jäwen deit, daut wie nie woaren, daut ha wie nich erschaufen. Daut haft Gott jedonen. Dit kjemt aula von Gott. Soo, wie kjennen ons selfst nich aunseenen fa waut wie jedonen haben. Wie kjennen ons selfst nich aunseenen fa en waut fa eene Sind wie jeläft haben. Wie sellen ons selfst aunseenen fa waut Gott jedonen haft en ons. Dit kjemt aula von Gott. Un dise niee Mensch kjemt derch met Gott veseent sennen, dee ons derch Christus met sikj selfst veseent haft. Noch mol sent Menschen, ekj sie noch nich gaunz reed, toom mie oppmoaken met Gott toom veseent sennen. Doa es oba kjeen bätren Dach aus vondoag. Es nu, toom een freschen Aunfank moaken. Daut werkjlich aungriepen, waut Jesus jedonen haft en ons. Un wan wie noch nich de Radunk haben jekjräajen, wan wie noch nich nie sent jemoakt derch Jesus Christus, vondoag es de Dach, wua wie kjennen derch Jesus Christus veseent woaren. De Bibel lieet ons, daut derch onse Sind sent wie jetrant von Jesus Christus. Un dan kjeem Jesus Christus un hee betold dän Pries, waut wie ons vedeent hauden, wäajen wie Sinda sent. Hee haft, krakjt soo aus Jekyll säd, daut hee haft de Schult utjelascht. Daut doa nich mea eene Schult es. Un wan wie daut aunnämen doonen, dan sent wie met Jesus Christus veseent. Un dan de näakjste Poat von de 18. Varsch, daut latste Poat sajcht: "Hee haft ons de Oppgow jejäft, Menschen von Gott sien Aunjebot auntoräden, met am veseent to woaren." Nu woa wie trigjgonen no dän ieeschten Poat von de Bootschoft. Wie räden een kjlien bät, woo de Welt Menschen aunseenen deit. Waut wie sellen doonen, aus Christen, wie sellen een aundret Bilt molen, aus waut de Welt deit. Wie sellen Menschen aundasch aunseenen, aus waut de Welt deit. Wie sellen Menschen trakjen. Wie sellen Menschen seenen, daut wie an no Jesus wiesen doonen, daut see dee uk de Veseenunk kjennen kjrieen, waut wie haben. Un hia seenen wie uk, daut wie motten ieescht ons veseenen met Gott, ea wie kjennen ons veseenen met Menschen. Soo, wie fangen aun, wie säden, wie sellen de Menschen aundasch aunseenen, aus waut de Welt Menschen aunseenen deit. Soo, woo sell wie eenen aundren aunseenen? Wie sellen eenen aundren aunseenen, soo aus soone, waut deselwje Radunk haben aunjenomen aus ons. Un en Christus sent wie aula äwareen. En Christus sent wie aula Christen. En Christus sent wie aula Sinda, waut derch Gott siene Jnod sent veseent met Gott. Wie seenen nich soona, waut rikj es. Wie seenen nich soona, waut oam es. Wie seenen nich soona, waut een Sinda es. Wie seenen nich soona, waut een Fäla sent. Wie sellen Menschen bloos seenen aus soona, waut Jesus Christus haft jerat. Un wan wie rom kjikjen doonen, dan woat en de Bibel foaken jeschräwen, daut sajcht, wie sent Breeda un Sestren em Harn. Un wan wie rom en de Stow kjikjen doonen, daut es, waut wie seenen. Väle von junt haben veleicht een Ella Unjascheet, waut veleicht sent jie Grootmama un Grootdochta. Oba en Jesus Christus, wan jie dän Ella wiet auf sent, Jie sent doawäajen Breeda un Sesta em Harn. Soo sell wie eenen aundren aunseenen. Wie sent Poat von deselwje Famielje. Un wie sellen uk Menschen aunseenen, soo aus Menschen, waut vebungen sent derch dänselwjen Jeist, waut ons no dänselwjen Radunk haft jetrocken, daut wie derch dautselwje Evangelium sent veseent met Gott. Doa es bloos een Wajch to Jesus. Doa es bloos een Wajch, wuaderch wie en Jesus Christus wausen. Un ons fält daut een en dän aundren. Un met dit, woo sell wie aundre Menschen aunseenen? Wan wie Menschen nich aunseenen, fa woo see met jewesse Dinja stonen. Wan wie Menschen aunseenen, woo see met Jesus Christus stonen. De Bibel lieet ons, daut wie sellen oppaussen, met wäm wie toopkomen. Oba wan daut von soo räden deit, daut rät meist emma von woo see met Jesus stonen doonen. Nämen see daut Evangelium aun? Wan jo, dan sell wie an aunnämen. Wan see Jesus Christus nich aunnämen doonen un Jesus Christus, von oajch von Jesus Christus lieren, dan sell wie nich met an toop sennen. Wan doa soont dan es, waut nuscht to doonen haft met Jesus Christus, woa wie dee Dinja nich loten em Stich stonen, daut wie Jemeenschoft haben met aundre Breeda un Sestren. Wan wie en Christus sent, met een aundren Christ, wan wie dautselwje Radunk haben, daut bodat nich, waut fa eene Sproak wie räden, daut bodat nich, von wua wie komen, daut bodat nich, aun waut wie jleewen, buta Jesus Christus. Wie haben mea in common met soone Persoon aus met irjent eena, waut en de Welt es. Un wuarom es daut? Daut haft to doonen, wie sent nie en Jesus Christus. Soo wan wie een nieen Wajch, soo to sajen, aunnämen doonen. Wie sent dise Pandemic derchjegonen un doa es väle Hopninj, daut wie sent daut schwoaste derch. Nu hab wie wada Jeläajenheit, de Jemeenschoft un de Veseenunk säkjen. Woa wie Menschen nich aunseenen bloos aun waut buten es. Woa wie Menschen aunseenen fa waut Christus en an haft jedonen. Johanes Kapitel 13, 34 un 35 sajcht et dit: Ekj jäw junt een nieet Jeboot. Jie sellen junt unjarenaunda goot sennen, krakjt soo aus ekj junt goot jewast sie. June Leew fa eenaunda saul groot, soo groot sennen aus miene Leew fa junt. Wan jie Leew eenaunda haben, woat aulemaun seenen, daut jie miene Jinja sent. Woa wie daut hinjaraun sennen? Woa wie seenen, woo wie kjennen Menschen rajcht aunseenen? Un woa wie seenen, woo wie kjennen eenaunda Leew bewiesen? De Welt fält daut, daut de Kjoakj bewiesen deit, waut Leew es. Woa wie uk seenen, waut Gott jedonen haft en ons, en onse Kjoakj. Un woa wie een Biespel sennen fa de groote Oabeit, waut Jesus kaun en Menschen doonen. Woa wie schluten met een Jebäd. Jesus Christus, dankscheen vondoag zemorjes. Dankscheen fa ons nie moaken. Dankscheen fa de Oabeit, waut du en ons deist. Dankscheen, daut wie aus ne Kjoakj sent aule derch dautselwje Evangelium jerat. Wie sent derch deeselwje Wadajeburt nie jemoakt. Wie sent derch deeselwje Jeist, daut wie jeleit woaren. Un Gott, wan de Welt ons lieren deit, woo wie eene Spaltunk sellen finjen met Menschen, Gott, ekj bäd, aus ne Kjoakj, wie woaren toop komen. Daut wie woaren toop die säkjen. Daut wie woaren toop daut utläwen, waut Gott en ons schaufen deit. Un wie bäden, Gott, wan doa soone sent vondoag zemorjes, waut dit hieren doonen un see seenen en äa Hoat, see haben Menschen nich rajcht aunjeseenen. Gott, ekj bäd, daut du woascht aul dit Sot von de Velangen toom äwareen moaken. Daut daut woat een groota Boom woaren, daut wie woaren eene Veseenunk sennen. Un nich bloos en onse Kjoakj, oba äwa de gaunze Welt. Wie bäden dit en Jesus sienen Nomen. Amen. Wie freien ons, daut jie sent vondoag met ons met. Gottes Säajen.